la guerre. Du fer, du feu, du sang, c'est elle, c'est la guerre. Debout, le bras levé, superbe en sa colère, animant le combat d'un geste souverain. Aux éclats de sa voix s'ébranlent les armées. Autour d'elle, traçant des lignes enflammées, les canons ont ouvert leur entraille d'airain. Partout, chars, cavaliers, chevaux, masses mouvantes, on se flue et reflue sur cette mer vivante. À son appel ardent, l'épouvante s'abat. Sous sa main qui frémit, ses dessins féroces, pour aider et fournir au massacre atroce toute matière et armes et tout homme soldat. Puis, quand elle a repu ses yeux et ses oreilles, de spectacles navrants, de rumeurs sans pareil, quand un peuple agonise en son tombeau couché, pâle sous ses lauriers, l'âme d'orgueil remplie, devant l'œuvre achevée et la tâche accomplie, triomphante elle crie à la mort. Bien fauché. Ouais, bien fauché. Vraiment la récolte est superbe. Pas un sillon qui n'ait des cadavres pour gerbe. Les plus beaux, les plus forts sont les premiers frappés. Sur son sein dévasté qui saigne et qui frissonne, l'humanité, semblable au champ que l'on moissonne, contemple avec douleur tous ces épis coupés. Hélas, au gré du vent et sous sa douce haleine, ils ondulaient au loin des coteaux à la plaine, sur la tige encore verte attendant leur saison. Le soleil leur versait ses rayons magnifiques, riches de leurs trésors, sous les cieux pacifiques, ils auraient pu mûrir pour une autre moisson. Si vivre c'est lutter à l'humaine énergie, pourquoi n'ouvrir jamais qu'une arène rougie? Pour un prix moins sanglant que les morts que voilà, l'homme ne pourrait-il concourir et combattre? Manque-t-il d'ennemis qu'il serait beau d'abattre? Le malheureux, il cherche, et la misère est là. Qu'il lui crie, à nous deux, et que sa main virile s'acharne sans merci contre ce flanc stérile, qu'il s'agit avant tout d'atteindre et de percer. À leur tour, le front haut, l'ignorance et le vice, l'un sur l'autre appuyés, l'attendent dans la lice, qu'il y descende donc, et pour les terrasser. À la lutte entraîner les nations entières, délivrance partout, effaçant les frontières, unissez vos élans et tendez-vous la main, dans les rangs ennemis et vers un but unique, pour faire avec succès cette rouée héroïque. Certes, ce n'est pas trop de tout l'effort humain. L'heure semblait propice, et le penseur candide croyait, dans le lointain d'une aurore splendide, voir de la paix déjà poindre le front tremblant. On respirait. Soudain, la trompette à la bouche, guerre, tu reparais, plus âpre, plus farouche, écrasant le progrès sous ton talon sanglant. C'est à qui le premier, aveuglé de furie, se précipitera vers l'immense tuerie. À mort, point de quartier, l'emporter ou périr, cet inconnu qui vient des champs ou de la forge est un frère. Il fallait l'embrasser. On l'égorge. Quoi, lever pour frapper, les bras faits pour s'ouvrir? Les hameaux, les cités s'écroulent dans les flammes. Les pierres ont souffert, mais que dire des âmes? Près des pères, les fils gisent inanimés. Le deuil sombre est assis devant les foyers vides, car ces monceaux de mort, inertes et livides, étaient des cœurs aimants et des êtres aimés. Affaiblis et ployant sous la tâche infinie, recommence, travail, rallume-toi, génie. Le fruit de vos labeurs est broyé, dispersé. Mais quoi? Tous ces trésors ne formaient qu'un domaine? C'était le bien commun de la famille humaine? Se ruiner soi-même, c'est être insensé. Guerre, au seul souvenir des mots que tu déchaînes, fermente au fond des cœurs le vieux levain des haines. Dans le limon laissé par tes flots ravageurs, tes germes sont semés de rancune et de rage. Et le vaincu n'a plus, dévorant son outrage, qu'un désir,
qu'un espoir, enfanté des vengeurs. Ainsi le genre humain, à force de revanche, arbre découronné, verra mourir ses branches. Adieu, printemps futur, adieu, soleil nouveau. En ce front mutilé, la sève est impossible. Plus d'ombre, plus de fleurs, et ta hache inflexible, pour mieux frapper les fruits, à trancher les rameaux. Non, ce n'est point à nous, penseurs et chantres austères, de nier les grandeurs de la mort volontaire, d'un élan généreux il est beau d'y courir. Philosophes, savants, explorateurs, apôtres, soldats de l'idéal, ces héros sont les nôtres. Guerre, ils seront sans toi trouvés pour qui mourir. Mais à ce fier brutal qui frappe et qui mutile, aux exploits destructeurs, aux trépas inutiles, ferme dans mon horreur, toujours, je dirai non. Ô vos cœurs enivrent, ou quelque noble envie, qui, débordant d'amour, fleurissez pour la vie, on ose vous jeter en pâture au canon. Liberté, droit, justice, affaire de mitraille, pour un lambeau d'État, pour un pan de muraille, sans pitié, sans remords, un peuple est massacré. Mais il est innocent, qu'importe, on l'extermine. Pourtant la vie humaine est de source divine. N'y touchez pas, arrière, un homme, c'est sacré. Sous des vapeurs de poudre et de sang, quand les astres pâlissent indignés parmi tant de désastres, moi-même à la fureur me laissant emporter, je ne distingue plus les bourreaux des victimes. Mon âme se soulève, et devant de tels crimes, je voudrais être foudre et pouvoir éclater. Du moins te poursuivant jusqu'en pleine victoire, à travers tes lauriers, dans les bras de l'histoire, qui, séduite, pourrait absoudre et te sacrer. Ô guerre, guerre impie, assassin qu'on encense, je resterai, navré dans mon impuissance, bouche pour te maudire et cœur pour t'exécrer.